Lo bang i lang thei ṭho ma. Ai sui, ai sui ni maw ti. Mi Korean ten ning tu a. Fimnak petu. Te, a kawitu mi te pawl khai, mandap sungah pha niu vin hmuh reng ni vin to tlang na si ni. Khawm thawktu i hang sing. Khawm program hruaitu Baibal siarnak caan keimah i ngang khawh. Cia banin, cia tian i ngai khawh rel dun copcop le nga sing hi. Tuni sun ah a kawitu ning vek sen vumah ning cah hiam i. Kin Lai Dawngpui Tho timi he kum khat sung a vei khat kin bawn ṭio hnak le kin bawn ringring hnak le a kul ṭiomi Dawngpui puai he tuni sun ah lungawi aipuang ngai in le hlasatu te pawl a hla sa in i seh, lamtu te pawl ei lam thlang in khai i seh, ang ngai in kut beng in um tlang nga sing i timi he hmaisa ber in ning sawm in Baibal catlang siar reitu in. Paul le Silas te thawng sung ummi, tircikcin te hmuak khawi hruaitu, tawhkalh hnakte hmuahhmuah khoih ruai cu Pathian thangphatnak hla sa hnak man i. Van Zion fate Bawipa thangphat, in nun hnak zeizong hmuah in Bawipa an nga sing. An hnak in Pathian thin ang ruai i pelvo thupui ber Bawipa thangphat. Solomon kumpi Bawi biakinn ah cawm ngai in Pathian thangphat i, Pathian sunglawi hnak mai ro in tuam, heu hnak in khat sak i, Hallelujah. David tingtang min la sa i, rauhla thianghlim thawn in dim i, Pathian in huham neh hnak pe i, khuasia khuavang te lau ngai in tan i. Van Zion fate Bawipa thangphat, in nun hnak zeizong hmuah in Bawipa an nga sing. An hnak in Pathian thin ang ruai i, pelvo thupui ber Bawipa thangphat. Lal Jehoshafat le puithiamte a thianghlimmi puanvar sil in Pathian thangphat an hnak la sa fang neh i a ralte lei ya tu sek i. Van Zion fate Bawipa thangphat, in nun hnak zeizong hmuah in Bawipa an nga sing. An hnak in Pathian thin ang i, i pelvo thupui ber Bawipa thangphat. I pelvo thupui ber Bawipa thangphat. umtu seh. He mi hrim hrim tu ning vek sem in lat kan ngai si, ning vek sem in ding ve ti si maw? Cung Pathian zarah timi hla sa tu i sin. Ning vekin kut hawl ngai si maw? Si ti su. Pathian ei kin pe hna Lairam nuam niu. Ram cang ei sem hul lai rawn khua ṭhen a. Cam cu nei in kin hmang ṭio hnak lai kum thar he caan khin ruaitu cung Pathian i. lam, thin le cal, caan le bo, phanhnak pakhat um lo, farah le milian, urhnak, thihnak le kian. Feh tu ing sui khua ram mawi, daihnak in hmun sunglawi, leivum mei hlawn thil tein i kham men hlah e. Van hlir in cuan ngang khaw, thinlung maw sa ta le. Vangkun ram van tlawn in kei, sualnak phunphun pungsa iang in, ka sial cu zo sial ram, phatu lam maw thu um lo. Leivum mei hlawn thil tein i kham bel hlah e. Van hlir in cuan ngang khaw, thinlung maw sa ta leng, zuam deuh ngang i Bawipa um hlan, vancung khua ram nuam. Tha sawm ngai in, kan bel ta a si mi. Bawipa umnak hmun, vancung khua ram nuam. Van hmun hlir in cuan ngang khaw, thinlung maw sa ta leng, zuam deuh ngang. A ngaw, a ngaw, a ngaw, 15, siarhnak 12 in 13 tian. I thukham tu heti i, keimah in ning it bangin pakhat le pakhat it dun tu i, mi pakhat in a rualpui te ca ai ihnak lian ber a neihnak tu, amah te ca ai nunhnak liamhnak khiai hang. Pathian in hi fuk in pe tu seh. Amen. Baibal siar le tuin Samuel cung lian hre sawm le sala sing. Samuel cung lian hre. Tu kan tu na. Baibal Pathian danglam he cete pakhatnak, a dik lo pui ai na ngahnak in pannak na petu lo i, i kalsal ai dik cang hnakin na nunnak na autu i, pahnihnak, ang na hiam le khaw, mi farah ning hiautu, mi zosuam he sualnak i, pathumnak, dik cang hnakin miphun hon do i, sualnak in miphun mualpho ruai i, palinak, na bawnnak zongzong Bawipa hnenah aptu lai, na tumtengnak na hlawtlingtu i, panganak, na nu le pa ang ruaitu, na tetu na nu khia angin umtu seh. Pathian in kan muifu daptu seh. Amen. Kan lungawi ngai i, Dinfa Niu Niu te, hmailam a khai zuam tu sinsin rih i law. Tunah cun, Pathian thu thawn, thu kin ṭuk duh hnak dingin kin pastor pa tun caan ah sawm i sing, kin pastor pa sawmnak ah kin kut beng tlang a si nge. Biakinn tun caan a khai duh seh, kin zan ngiat. Aizawl i umtu ning vek sen, nu khat ta, pa khat ta, u le nau ning vek sen, Bawi Khrih hming thawk ning sat tha ding. Amen. Thawk sat hnak ah ning vek sen, ning hmel le ning ban, vorhlam ning ban lo thlir tu ve i. Kai bale hmuh ning san, ning hmuh ning san, ngah lo khawm cu cang ting tu lo ve. Pathian thuthang pha rel tu hna caan, caan sawng mawi pe hna, bu ma le he hoi tu te i, remruat hna. Tin caan sawng tu sun Rem ti le ni khua khai tu seh, sa lo dap lo, hiam ngai in, tikcu caan pa caan sawng lawi, Kin hmang ruai man tampui a hnak nei ing. Tunia tun sun ah sangtute song en hnak tunia tun sun ah lak lo ti khia i hmuh fangin tampui a hnak nei sal ing. I le kho tun caan ah Bible ah thianghlim siar hnak te ang khon kin caan sau tu lo hnak in a buai kin ta thei nga. Cia manin konti bangin nung ing ti khia ralringtu hi zeikhai ling lotu bangin nung mai i mifim bangin nungtu i kin Lai Thianghlim kin siar hnak vua Pathian a thar mi fukin pesa tu seh. Dawngpui thuhla. Kin Dawngpui upa tein he zawng fangin a thuhla reltu i le. Le dikcang hnak thawn nungtu i ti. Cia cia tunia tun sun ah kin thupui hnak tu i. Zeimah ni tunia tun sun ah Laimi te kin Zanniat mi te tang sangtu te i lo aw singim. Sangtu kin inak kum zabi 100 luan zo hang, centenary kha hmang zo hang i sing. I la pui tunia tun sun ah kin Lai Thianghlim ai kin cungnak thu com neu thawn ca hiam. I ang nei cena tunia tun sun ah zei ti fangin. Kin Zanniat mi te tunia tun sun ah ning hmel thar neu neu i hmu fang i hmu awk lam hnak te i hmu fangin tampui ang hnak nei ing. I ang zei hnakin i thinlung kha kon ti dawm ti ning lo i, i mitthli kai tok tumi. Tun lo fangin hai tung seh. Tun hnuah kin tawk dun bang pan, tun nia kin tawk dun bang pan, tun lo fang hai tung seh. Tawk dun hnak. Zuam ṭhen ṭawng a si tawk dun hen nipui nia cang khai khawm hnak nei sing le. Cia fang hai tung seh tun bang cam, tun nia bang ei rori in Pathian thuthang pha rei ring lai hiam hai. I na poi ko tunia tun sun ah Aizawl khawpui song ah a hoi khat hnak Zanniat mi te hmai ah Pathian thu he mi hmuahhmuah lakah rel ngah hnak ruah tampui ang hnak nei ing. I ang zei hnak tunia tun sun ah zei thu rel tu ti kha ling lo ing, i ang ti lo ba rel pa ling lo ing. Cia man i ang hnak tu tu cia hoi tu si lai. Hin Bible Lai Thianghlim ai kin tu hnak zei tu i pa rel ti a sing ko. Thu pahnih nan rel a sing. Bible Lai Thianghlim ai Efesa khanpui 5:15 sung kin cu hnak ah mi voi bangin om mai, mifim bangin om tu i. Fanu fapa i su khan ei te ni sing. Na fa neu khia Rom zabi luan zo hmui sing. I na poi kin nunnak kan ti tunia tun sun ah sangtu dik tak Khristian kin nunnak ah tunia tun sun ah lar roi nga sing i. Kin Zanniat mi nangmah le keimah man man in kin Chin mi, kin Chinland, kin Kawlram, kin Asia, he leilung pumpui ah sangtu nangmah pakhat man man in tunia tun sun ah Pathian ram ding suak tu i. Kin sangtu kin i hnak nang le kei tunia tun sun ah tampui a angel hnak tu zei tu i ti fangin. Tun nang kum zabi hlan ah na nu le na pa, na pi le na pu, i pi le i pu zei tu te bawl ni ti fang ni te. Biahnak a nung Pathian ling lo i. I na poi ko kin pi le pu te mangin tunia tun sun ah Pathian lo ring nga man tunia tun sun ah nang le kei kha Pathian fate cang i sing. Kin nu le ka pa, kin pi pu ten Pathian thu lo daih lo seh, Pathian a nung Pathian lo ring lo seh, tunia tun sun ah nang heta hleng le tu lo i sing, rel ti ai sing, rel ti lo i sing. Tunah zeiman in ralring neu le dikcang ngai nung kin kul i ti fangin. Na fanu te, na fapa te, na zal ah na hmai ah khel vuk von om si lai. Khawm lakah he teng lep vuk von om si lai. Sanglotu te hmuh dan tang kon tin om ni. I la le sangtu te tu zeiman in cibang dan te nei le aw sing ti fang tu. Sangtu te a dan neitu tu kin mai sing. Citin om sel kin daih ni maw tunia tun sun ah. Tunia tun sun ah kin Zanniat mi te fa in ling ruai hiam nang zei tu i ti fangin. Sangtu i sing, kin ne Khristian te i sing ti khia zei kom kha hai ma. Na feh hmun ai tu seh, na om hmun ai tu seh, na per hmun ai tu seh. Pawl kum thar i. Zido pawl kum thar i te hmang fang kon din bawi ti fangin. A ti khia zi mui maw zei tu ti pui ruai le. Kum khat song ai kin bawnnak kin sual te tleng fai tu in, inn song ah lut ruai le ti sin a vek sen ti bur in som de. I na pui tun sun ah cati lo hang i. Tun sun ah tu hiam hnak tun sun hang hang le. I na pui ko tunia tun sun ah Zanniat mi te nang le kai Dawngpui kin mang hnan san sai tu. Tunia tun sun ah mi thar thok ve a hang sing e. Mi bawipa bangin thangha, thangha khua var tu ei, tun zing khua var hang. Kikar khat sawn tu khai, zei tu bawl ti ti khai, zei ei tu in zei bawl ti ti khai, ling lo in om kha si. Tunia tun sun ah na nun ham pan tu sal. Kum thar kin mang hnak. Happy New Year kin mang de hnak. January ni 1 ai hiam i khian na kum thar huang a si fawn. Mirang te ai kum thar huang a si tunia tun sun ah. Ki khan le Zanniat te tan kun ni zei tu mang i sing tunia tun sun. Dawngpui kin bawn hnak man ma tunia tun sun pan nga hang si. Tunia tun sun kin kum thar hang i. Nun thar thaw kin chung hang tunia tun sun ah. Kum hlun ai na bawn hnak te pawl ho. Sangtu te pawl kin nun ah nang le keimah man mi te pawl mui pu zo tu i. Pathian thu com nan kin pawl hnak hum ah. A thar in mui pu kin sa tu seh. Amen. Ka pui ang hang i. Kin pastor pa vumah tampui ar hngak mai i sing. Kin forh hngak bangin kin nunah um ai hun zuam ding zuam tlang a sing i. Tunah cin dawngpui ai kin hmang hngak sumsawte pawl report hngak caan treasurer Zuklian Thang sawm rih tu i sing. Ṭha i, cen tun kin hmang hnak vek sen 32,250 i vek sen kin hmang hnak ceman paisa he kin tham lo ngai ca. A pe dawngpui hrang pe siang um le sing, le sing khaw pe thil lai ti ning chan be ding tam ngai ang. kei ca. Bawi Jesuh hming thangphattu, lei le van hmuah uktu Bawi, kin autu in zuk tawlei nang le kei ca. Jesuh cen lam pui le thutak kumkhua nunnak i, amah sangin rinsan le si kumkhua nungtu i. Leivum varnak Jesuh i tuukhal pha ber i, Jesuh khiat ciang rauhla i thihnak in neh lo i. Jesuh cen lam pui le thutak kumkhua nunnak i, amah sangin rinsan le si kumkhua na nungtu i. Hallelujah, hallelujah, Hosanna tiin an tu, amah na per tlang a sing, rocotu i sing. Jesuh cen lam pui le thutak kumkhua nunnak i, amah sangin rinsan le si kumkhua nungtu i. Jesuh cen lam pui le thutak kumkhua nunnak i, amah sangin rinsan le si kumkhua nungtu i. Atu na cen, kum 60 cung kin telpuitu te pawl khia ning tauh hmun in kin ding sak duh hnak ning heo ning e ning. Kum 60 cung kin telpui mi te tun caan ah ding duh ning heo ning e ning. Cei caan hetin edit tu hang, edit lang tu hang. Kai a vek sen zai ben lo e. Siaman pane kin ra tam ra ku le. Hmai lam ah ding tu law law, hmai lam ah kum 60 cung te hmai a suak tu law law. Lin thil lo tung lam pawl ding liang ma. zik thil lo in. Kum 60 cunglam te pawl. Oh. Hello. Oh, kum 60 kum. Oi, hello ma. Kum 60 kum pawl tan ding tu i. Kum 60 cunglam pawl ding hiau ni min tan hai lama kin ding sak tu i lai. Sum lai pa ding hiau ni min. Oh. He lama, he lama, he lama, he lama. Kum 60 kum lai oi sing in. A lai, oh, i catin, catin. Ai sum lai. Um hlah le khaw, kum 60 kin tel tu te. A tha ka kin vek sen kut beng ka a se. Ka ning yo ni min kin ding pui tu hlen ri lo, kum 60 cunglam te. Sun lei hnak pek in hiam i. Pathian in hai kum lam khai, tel thei tu hnak in cang hnak ning pek hram seh law, kin a ngai i. Bawm bawm pa, um bawm bawm pa. Bawm bawm pa, um bawm. Ina ma bawm bawm pa. Putar ti man khai za tu song lo lam tu an lam de dang. Putar le pitar kan ding dawn cuang lo reng an lam dawn hrimhrim. Oh. Kin lungawi ngai. Papuite ning va um man. Ke cawimawi hnak, sunlei hnak, Pa Thang Kawl in ning sem tu i. Kut beng ti tlang i lo. Beng le, kut beng le. Kut beng i, kut beng i, cawl om lo ram in kut beng i lo. Kut beng ti tlang i, kut beng ti tlang i lo. Kut beng ti tlang i lo, kut beng ri, kut beng ri. Oh. Yang, kin lungawi ngai i, ni kum hmun ah, kan tuahsa. Tun caan ah Aizawl, Mizoram, Mizoram Aizawl, Zanniat Awngte pawl, kin vek sen in dawngpui hmangnak caan pha kin petu Pathian hmin in um tu seh. A pahnihnak atu, ti vangai dawngpui, Zanniat fate kin hmutu thiltu le kin buan thiltu hnakin kong kin hoitu pa tam hmun ah ang hnak relin, ciami a dawngpui a bawn hnak, hlawhtling tun nu le pa u le naute, nu vek sen hum kha ang hnak tam ngai ni. Cun, tun ni a tun caan ah, upa ten, tun kum tu dawngpa kin pel ve si lei, ti i zat zawn zawn pah, thu rel le rel ong lo, rel thiam lo. Ang le i ang lo, hmai le i song lo. A zei thei si le. Midang in i sawng tu si le. Midang piang ri ngol nang i fangin, kon pin sang i fangin upa ten. Tanai um pawl. So, kin upa ten hung huan, dawngpa kin tel sa, zo si lei. Kum upa cawimawinak le tihzahnak thawn na sawm in, ziangman ning kheu hnu in, kin el mai le, i el ma le, kin pesa tu ti ning kheu hnu in, kei lam lam i sawm ma, i ang zei, i ang dan tu zei thawn te ṭhim in, ruat in fangin, American te a khang so in, Thlapui ah rocket a kap fangin zeitluk in a ang i, a ang hnak thu rel zo lo i. Ci bang in, mipui hnenah ka duh hiam mi. Ihang, tun zan ah, tun he tun caan ah, Dawngpui kut pa i bang pan, Dawngpui thucah he. Rel i kun tu na pui. Rel thiam lo manin, i thiam lo hnak le i khel hnak te sawn tu a hmasan mipui ten i ngaithiam tu ti he hmasan ning hiam ning ngen i. Tun caan tu, Dawngpui kut pa i pan hmuhsaknak kha nei ding lai lo in tuah in kho. Kin vek seng ding a sin kho. Kin ke lam le kin vorh lam ei thinlung song en kong in Dawngpui hmuhsak ding tlang a si ti ning sawn in ning hiam ning ding tlang. Thinlung song en hnak le kan sawn hnak thawn san hin a sin kho Dawngpui hmuhsak hnak ning si. Ban le sin kho, tawa sin kho. Dawngpui ling ngai tam ngai om na pui. Kei ma rel ti caan i heng le, in phur ngai i, i ma si khumi pan zong ngon in. I na pui le i thiam tawk in rel ti. I thiam tawk song a khai caan nei tam lo man a com zong in rel ang kho. Mi tua kin pa. Pu Thuam kha hong hnak kha Dawngpui thu kin rel zo i. Cia manin kin vek sen kin ling tu hnak tu Dawngpui ti hnak he. Kin pi le kin pu ta san lai panin Dawngpui nia he song ngai ngai hmang i. Ping ling nia bang le, koi nun nuam hnak nia bang hmang men ma lo i. Cia man tu nia u le nau te ta lai om tu te pawl. Dawngpui Zanniat fate kin hmang fangin, Zanniat fate hrang mi song ngai nia ta ri. Kin ni ni khat vei hi ding a si. Cia manin, u le nau nu le pa te, tun kum lei lo in, khuavei lam a khai. Cak lo lam tum tleng a si kho. Dawngpui, puai caan ah tawk dun sang a si hi, ti he, thiam lo lo kong in Dawngpui thucah i ning rel ve, yang ze. Dawngpui! Dawngpui! Awle. Tuna tawpnak kan ban kan kharam. Dawngpui! Kin hiam ze! Dawngpui! Naupang lo pawn an duh tho a nia, program awm lo. Naupang a cang lo zong zong kha ti a theih. Naupang cang lo zong zong te tan. A zo tan. Le a cang lo tu le, a cang lo kha lai an ti ko. A zo tan. Thiam lutuk, thiam lutuk. A lu pua, a lu pua, ding lo a nia, a lu pua kha. America, ka kal. Thiam lutuk, thiam lutuk, thiam lutuk. Kan lawm lutuk. Hei lamah ding rawh. Tawk tawh. Best tum thiam. A thiam kha en te u. Khawvel a best tum thiam ber. Leilung pum a best tum thiam ber. A lu kha hlin, a khuk kha hlin, thiam lo kia. A khuk kha hlin. Oh. Organ, organ. Ring deuh in, ring deuh in. Ring deuh in, hawk deuh in kha. Oh. Duh, duh, duh. Hey, hey, keyboard, keyboard. Tunah cun music phun zakip tum thiam pawl a vek sen in kawitu lala i. Hey, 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 kam kam hi maw? Khawvel a ci hrang hrang tum thiam. Tum ro, tum ro, hey. Daw Aung San Suu Kyi, bah Kawl ṭong in, Kawl ṭong in thu reltu Kawl ṭong in. မင်္ဂလာပါ. Hey! ဒီနေ့မှာ ဇာနဲ့တောင်းပွဲကြီး တအားပျော်ပွဲ။ Suu Kyi sunlawihnak pe vek i. ဒီနေ့ဟာ ဇာနဲ့တောင်းပွဲ ညံတယ်နော်။ တအားလည်း ညံတယ်။ အညံလည်း မရှိဘူး။ လူမျိုးတွေကို တလားမမီးနဲ့။ အခုဟာ Oh, pok le ni ruai, pok le ni ruai. Daw Aung San Suu Kyi kawi man in maw? အခုဟာ 2015 မှာ ရွေးကောက်ပွဲရှိတယ်။ အဲ့မှာဟာ ကိမတိထန်စွာ နင်တို့အိမ်မှာ ရွှေတွေ၊ ကားတွေ။ Tun kum Dawngpui pau i nuam ngai kin hmang man in kin a mi. Hai kum a khai he hnak nuam sinin i bawn tu hnak dingin tu zeihmanh ti bangin Daw Aung San Suu Kyi kai marau ri me kin pe tui ti. Cia manin Daw Aung San takin bok lu khat khat in phu tui kin te. အဲ့ဒါကြောင့်ပါ မင်းတို့ဘက်မှာ ငါတို့နဲ့ မဲတအားအနည်းထည့်ပေးပါဦး။ Na bawi tu ngai, cia manin me tampui pe le si kho in khat a pai sa. ငါ ကျမဟာ မင်းတို့မျှော်လင့်မယ်နော်။ Pin tu hagi gi ang se ta chan khat ni din i lam tu i kin ti i ta din tu ri se lo kin lo ngoi. Lungawi ka ta ka se. A suak tu i Lady Gaga. A nau lei pahnih thawn Lady Gaga, kut beng i, kut beng i. Music chord beng i. Chairman Aung San Suu Kyi lawm tu bek i. hak e. Lady Gaga. Aung San Suu Kyi kha lai lam a lam tuk e, vek sen in lam a lai a. Hei, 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 hei. Dawngpui sang ai tlang e he. Dawngpui sang hu. Dawngpui sang, Sangtu Meitlang. Sangphum rori ei Dawngpui ah. Dawngpui Sangphum. Ei tlang e. Tuna cen Daw Aung San Suu Kyi lawmtu in he music thiam pawl le leilung hmun a hmingthang Lady Gaga, suakmi Lady Gaga. Aung San Suu Kyi lawmtu le ti hang e.